Lelo panyaso voice box pali makwita ndi amalawi siyanasiyana kulankhulapo nkhani za ndale kayendetsedwe ka dziko komanso utsogoleri otsatira bwino malamulo kuno kwathu Malawi. Tafuna tibweretseni kulankhula kwa mzika ina pano imene kunena kuti ngati Malawi Congress Party ingawinenso chisankho amalawi ndi kumapitiriza kuona mavuto dziko la Malawi kamakhala pamoto, vuto lake likhala chifukwa chakuti atsogoleri athu azipani zotsutsa sakufuna kugwirizana ndi kupanga chimodzi. Aliyense angofuna kupanga zake, aliyense akuona maudindo sakuona dziko la Malawi. Ndikhala limodzi pano panyaso voice box kuti amayi amenewa akuti bwanji pa nkhani imeneyi, ndipo akamaliza timati musangochoka mutiwuze kuti kodi maganizo anu pa nkhani zimene akunenazi ndi otani. Mutiwuza in the comment section below pompano panyaso voice box. Mawa bwino lero pa 5 June amalawi pa 5 June lero tikupita masiku ajatu akupita. Nkhani ya mauno ineyo panopa zimene amene ndikufuna ndikulimba nawo komanso amene ndikuwafuna kwambiri ndi otsutsa awa abomawa ndibe nawo ntchito mutu mwanga anachokamo, koma ndikulimbana ndi otsutsa boma. Otsutsa boma chimene ndikulimbana nawo ndionena kuti panopa ngati ifeyo tingalowe m'mavuto, ngati dziko la Malawi lingakhale pa mavuto, ngati dziko la Malawi lingapeza titaluza zisankho, anthu ake ndi otsutsa boma. Chifukwa chani? Chifukwa chonena kuti anthuwa mgwirizano palibe, akukangana na maudindo. Nkhani yayikulu imene kuvuta papa ndi udindo. Anzawo aja anatha bwanji zipani 9 nkusogoza anthu awiri mosavuta mongogwirizana titere zipani 9 nkutheka. Chifukwa chani? Amadziwa chimene akufuna kuchita, koma awawa mwina chimene akuchita sakuchidziwa, akungofuna kutseka nawonso zawo zija. Nchifukwa chake akukangana kuti tikapanda kukhala ife zijazi, tikakhala ife nanga papa tibwezeretsa mavuto amene takhala for 5 years tili kunjawo. Ndi zimene zikuchitika apapa. Ndikuyankhula mawu chifukwa chani? Ndikuyankhula mawu chifukwa chonena kuti zipani Malawi muno zipo almost 23 zimene ziregistered. Pa zipani 23 azikulu simungalephere kupanga mgwirizano lo zipani 10 nkupanga chinthu chimodzi, sizingatheke, simungalephere kupanga zimene zozo, koma chifukwa chokuliyana mitima. Ndekale pamene popo munene kuganizira kunena kuti kodi awawa amene akukaniza kuti tikaone kaundo wa voti muli zichani mmene mumu. Zimene zozo zikanakupatsani mphamvu yonena kuti no akuluakulu tigwirizane timange chimodzi, zipani 10 zipani 11 or 15 zimene zikanatheka. Chifukwa 3/4 za zipani zisenza kumwera kuno, Eastern Region and Southern Region. Mwandimva? Panali pavuto nase zikanatheka. Koma chifukwa cha kukonda udindo, kukonda majera mphoto, kukonda kuzunjikira, nchifukwa mukanika opanga mgwirizano. Ndiye muone dzulo pa Times panali program ija imene amakamba za auditing ndi zina zofunika za pachisankho. Pamene paja anthu aja akuthandizirani, akumenyani nkhondo. Mwandimva? Representative wa SADC amene anachokera ku Tanzania uja akumenyani nkhondo yokuwuzani kunena kuti it's a must kukapanga auditing, koma inu mulipe basi mangozikanda mwe osaganizira kunena kuti ngati zafika mabungwe akunja SADC nkumatikira kumbuyo tiya alole na opposition akaone muli chani mmene mu unali mwayi wanu kupanga mwasanga zimenezi. Musaiwale kunena kuti ikangotha 90 days, ikangotsala 90 days kamamba 90 days sadzalolanso kupereka kweya ina iliyonse, koma within this 90 days tili ndi umphamvu kwauza kuti zimene takazipeza mu system ya make after auditing even registration yambireso. Ufulu umene tili nawo amalawi, ufulu umene tili nawo ndipo palibe amene angaletse. Ndama ndi za Malawi, ndi zathu, sizaboma, sizachakwerayi. Mwandimva? Koma pama mukupanga madress mpaka na padzatsale 2 months ndiye muzati ifeyo basi azangokukana na beroja ngati nopepera, ngati nosenu muli benzero. Kwani nosenu nonse zipani zonse mitu mwanu mulibe wina wake amene matakasika nkumaganiza kuti mwina at least kontapanga chonje. Ndipempho langa lonena kuti please chonde kunjaku masiku akutha tikamadzuka mama tumadziwa tachotsa tsiku. Tagwirizanani, tapitani mukapange auditing kumene kuja malamulo. Dzulo ineyo ndimamvera wa SADC uja representative wa SADC ochokera ku Tanzania anayankhula kuti aloleni anthuwa ndi ufulu wawo akaone mu system, palibenso chifukwa chowaletsera.
inuyo munanapanga program anasangasanga anabhera asamakuuzani zochita koma nimuzimuuza yeja zochita ife abala tizimuuza anabhera zochita tikubwera ndi ma expertise athu azaone mukakhutira nazo yes go ahead sitinakhutire nazo inu tili ndi ufulu kumuuza anabhera kunena kuti kuyambira registration ndionongeka tikuyambiranso palibenso chimene angaletse yeucha palibe chimene angaletse inu so doing chisankho chizakhala chokomera aliyense koma zimene mukupanga ina akakuwuzani kumangopanga madelays kumangotani mupangitsa ndithu kuti zina zake zosalongosoka zichitike malamulo akuluakulu mutimve chisoni m'midzimu kutaya kuti enafe olo kuyankhula pa ujenipa kumangokhala kulimba mtima koma m'midzimu muli mavuto pano kwabwerana ndonde tikudyana ndolo deire mwanimva koma maufulu tikumenyera inu mukadzawina kukhala m'mipando mwanumo ife simudzatiwerengera ngati anthu nanjinso ndinu ozikondanso ndikale ndi anthu ozikonda koma ife chimene timangofuna tidzikoli pang'ono tingoliphula pamotopa mwina chimanga chokha ife tidzakhala nacho kati zikagulisa chimangacho nkumagula matemba zimene zisakukhudzeni nukudya matovutovu anuwo kumeneko vomerezani mawu ndikunenawa vomerani kuti mayi akunena zoona ndikunena zoona nkhonda amene tikumenya ifeyi kumafuna 50 kwacha imene ndikanakagula bonya nkumagula airtime nkumayankhulira izi sindimapatsidwa ndi munthu ina aliyense ndiyanga mwanimva kandaphika mandasi koma kupanga zimene sindipanga kuti ine ndidzakhale MP ayi sindipanga kuti ine ndidzakhale minister no sindikupanga kuti ine ndikapezeka ndili ku embassy koma tikupangira mtundu wa Malawi ma beneficiary number 1 ndinu anzathu andale muzitimvera tikamakupemphani zinthu muzitimvera odi yanga yakuluakulu amene amatha kutumiza ma odi ichite security kwa mkulu wina aliyense wachipani political leader wina aliyense amve zimene tikukulirani inuyo kuti kumudzayenda ma MG2 nokha mudzakhala zinduna ndera petu mwayiwala kuti ife tinkang'amba kukamwa simudzatiyesa kanthu mafoni athu osatiyankha nanji ndi foni mungayankhe koma ife sitikufuna kuzadyera majira mphuto kuchokera kwa inu ife tikufuna kuti anthu tikasintha uchitsiru ukuchitika lero tikauchotsa mpusi yapadera ife tidzatha kugula fertilizer nkulima chimanga madyetsana kuphunzitsana atupita sukulu ndagulitsa chimanga mwana wanga mwandimva lero taganizani ndingagulitsa chimanga chingati ndikamulipire mwana ku school fees chimanga matumba angati taganizani lero kuti mwana uja tikangulire zinthu za ku school shopping ya ku school tingangulire ndama zingati mkholo pa longo khala pa khomo zimene zonse ndi zimene ngati mukutona ndi kungolimbana ndi kung'amba kukama nkhani yake ndi imene ndi pempho langa pa ndikupita pa main point unena kuti meeting ya dzulo imene yankhulira dzulo ndi ma stakeholders a dzulo ndimayitsata ndikukupemphani azipani otsutsa mazipani 5 zimene mwagwirizanani haditi pini kuti mmamva mapemphero madandaulo anthu tikananena kuti mchonde tagwirizana nimukwane pani 10 zikwani 15 tilimbane dziko liti nkhazike chakwera tipange zina tione kuti kodi ife mulungu anatiyang'anira kumbali kapena nditokha ndi zimene tifuna kupemphani nkhani yachiwiri ndamumva wina wake akunena kuti kaya munthuyo kaya wangokhuta kaya wadya chani aliyense amene ali mulandu milandu chaituluke poyera pasanafike nthawi yopeka manomination asakaime maka DPP inunso MCP muli ndi milandu ndipo mukazango panga mistake kuti muyimitsa DPP okha ndi nkhonde Zambia pamene popo achina Gotani Hala muli ndi milandu taimva kali yamba kutuluka achina Chimwendo Banda muli ndi milandu nanji uyu wakumala defense force kuli milandu anthu nonsenu mukayenda nanunso kuimbidwa milandu even chakwera muno wake sakuyenera kuima pa president one he is a criminal, 2 is a thief. Musamangomba milandu anzinzanu ngati mulibe milandu inonso muli ndi milandu na milandu yase inuyo ndazizanu mukwadziwa kuti pipo muzambidwa limodzi Moses muzapanga piye pa ballot paper chifanonse ninokuba ma criminals musamama ngati famala istimadziwa zopepera zimene mukupangazi musamati tenge ngati onse ndife opusa olo tisana pita school koma ife timaona ife ndi mzimu wachidziwitso timanza kuti ndi chitsiru uyu ndi munthu awa kupanga zopeperawo panga za umunthu nekupepera kwanu kwa MCP ife mwatitopesa agape khombe pajana asowa wapezeka mind you ukamankhula zopepera zakozo uzidziwa kuti lino ndi dziko si mathematics chani muona ngati kuti anthu akukusekerani zimene mupangazo ndimafuna ndiyankhule nkhani zimene zozo kunena kuti ifenso mukamapanga zanu zitimakhati kukuonani kuti awa akuzona ngati iwo ndi opambana koma sinu opambana zopepera zanu zimene mapangazo
muzoti ife zimatikwana koma one day lidzakhala one day and ine am sure kuti tsiku likubwera. Ine ndi pempho langa kuti a opposition tapitani kaye kumeki chifukwa ifeyo tindima information cheka kumeki komweko kungotiuza kuti akuluakulu please anthu akanalimba mtima mmeki system maina ambiri mulibemo akumwera ndiye tapitani mukaone koma decision musazadikeso mpana 2 weeks kuti mpange decision wasi mwapeza kuvuto litulutseni poyera lichidwe sort out nthawi yomwe olo chisankho legislation yambireso nzotheka ndamatu ndi zathu za Malawi mawa uno ndiyekeze mwe wiki ino ndivumba ndi maviyeni mukutisokoneza mitu musaisa ana anu ifeyi ife tusana anu ino aujenazi paninu ife tikumenyera nkhondo anathuwa kuti mwina tsiku adzapeze mtende azitha kupita ku sukulu mwenere mwana usamalephera kuntumiza ku sukulu chifukwa chene ndilipi achani ndipanga bwanji chifukwa kuti dziko likuswa mtende pamene ana inuyo ndiye mungoti akukaphunzira ku America akangoti akaphunzira kuti ife dziko linkwango tipula ife zikhala kutipulirani sichoncho